Впервые в стенах Международного гуманитарного университета прошло заседание наблюдательного совета. Этот авторитетный государственно-общественный орган был создан в интересах развития и повышения качества образования и конкурентоспособности вуза. 19 лет назад в университет поступило учиться 7 студентов, а сегодня их количество составляет почти 7 тысяч. Министерство образования и науки Украины высоко ценит труд всего коллектива, его достижения и успехи. Как результат, сегодня МГУ входит в топ-5 лучших частных вузов Украины и впервые за всю историю своего существования получил государственный заказ на подготовку специалистов. Более подробно о многих других достижениях Международного гуманитарного университета далее в нашем материале. В Международном гуманитарном университете состоялось первое заседание наблюдательного совета, в состав которого вошли выдающиеся украинские ученые-практики, народные депутаты Украины, руководители известных общественных организаций и компаний. Создание такого органа – один из важнейших шагов к обеспечению прозрачной и открытой деятельности университета. Возглавила наблюдательный совет глава подкомитета по вопросам высшего образования Комитета Верховной Рады Украины по вопросам образования, науки и инноваций, народный депутат Украины Юлія Грішина. Я передаю вам всім вітання від членів нашого комітету. І справді, знаєте, чому для мене честь, чому я з задоволенням прийняла пропозицію Сергія Васильовича, оскільки Міжнародний гуманітарний університет за 19 років своєї роботи дійсно зробив просто прорив. За 19 років своєї роботи від того, з чого ви починали, а ви всі пам'ятаєте, мабуть, тут всі, хто знаходиться, з чого ви починали і до чого ви прийшли, ви на сьогодні є одним з найкращих закладів вищої освіти. Основатель и президент Международного гуманитарного университета Сергей Кивалов вспоминает, какими были первые шаги вуза и каких успехов удалось достичь спустя 19 лет. Мы сделали первый набор, и это было всего 7 человек. Оппоненты говорили, а зачем создавать еще одно высшее учебное заведение? А видите, сегодня искренне радуются наши студенты, что они достигли такого уровня, что они могут быть трудоустроены везде, они могут построить карьеру. Это самое главное. Сегодня получить диплом о высшем образовании, диплом магистра, диплом бакалавра, младшего специалиста никакой проблемы нет. Его даже можно купить, к сожалению. Но вот получить хорошие знания, сегодня это для многих выпускников школы это проблема. Но вот у нас, я подчеркиваю и говорю тысячу раз, слава Богу, что у нас действительно не упрощается учебный процесс. Мы готовим специалистов, и потом эти специалисты идут работать. Из года в год Международный гуманитарный университет достойно демонстрирует себя на международной арене. Студенты и преподаватели вуза имеют возможность обучения и стажировки за рубежом. Более 100 студентов учатся по программе двойных дипломов, в то время как в Одессу приезжают студенты и аспиранты из более чем 40 стран мира. Увагу Международного гуманитарного университета спрямовано також на расширение своей международной деятельности. Зараз у стенах нашего университета навчаются студенты и аспиранты из 40 стран света. Лидерами є Туреччина, Египет, Индия, Марокко, Иран, Ирак. Є студенты из Швейцарии, Німеччини, Йордании и Сполучених Штатів Америки. Необхідно зазначити, що назва Міжнародного гуманітарного університету виправдовує себе у міжнародній мобільності нашого вишу. Студенти та викладачі Міжнародного гуманітарного університету мають можливість навчання та стажування за кордоном. Зокрема, понад 100 студентів навчаються за програмою подвійних дипломів. Міжнародний гуманітарний університет регулярно працюють європейські гостєві професори. Зокрема, деякі прізвища вже стали нам всім відомі, вони вже є як членами нашого колективу. Визитной карточкой университета являются его преподаватели. В составе каждого факультета трудятся как теоретики, так и практики. Мы пишаемся нашими выкладачами, среди которых есть судьи Верховного и Конституционных судов Украины, видатні актеры и кинорежиссеры, народные артисты, топовые науковцы и керівники медичних установ. Керівники приватных медичних клиник, представник президента Украины, видатні менеджеры, артисты и науковцы.
ходе заседания глава наблюдательного совета Юлия Гришина отметила сотрудников вуза почетными наградами и вручила диплом о присвоении ученой степени. Не остались без внимания и студенты-медики, которые вносили свой посильный вклад в борьбу с пандемией. Затем члены наблюдательного совета отправились на экскурсию по университетскому кампусу МГУ, а также познакомились с инфраструктурой вуза. Первая локация – университетская клиника Международного гуманитарного университета, которая была создана больше года назад. С первых дней пандемии коллектив Международного гуманитарного университета и Национального университета Одесская юридическая академия объединили усилия в борьбе с COVID-19. На базе университетской клиники МГУ был открыт Центр по борьбе с эпидемиями противодействия коронавирусу. Именно тогда народный депутат Украины Юлия Гришина обратилась с открытым письмом к руководству украинских университетов, поставив всем в пример Международный гуманитарный университет и Одесскую юридическую академию, отметив, что учреждения высшего образования могут внести посильный вклад в предотвращение COVID-19 и оказать помощь в спасении больных. Коли сталася пандемія, це був такий шок для закладів вищої освіти, взагалі для всієї сфери освіти. Якщо ми зараз говоримо про вищу освіту, то, звичайно, не могли зрозуміти взагалі, як діяти в цих умовах, тому що такого ніколи не було в історії. І буквально одразу я отримала звернення від Сергія Васильовича про те, що вони провели такі збори, вони порадилися, вони попрацювали з приводу того, що яка стратегія в нас може бути підтримки і роботи саме закладів освіти в цих складних умовах, чим вони можуть допомогти безпосередньо собі, своїм студентам, викладачам і всім тим людям, хто проживає в місті Одеса. І дійсно той досвід, який був запроваджений тут, потім я розіслала листи всім закладам вищої освіти для того, щоб вони користувалися тими наробками, які вже працюючими, які є в Одесі. Завдяки Сергію Васильовичу створена була ця сама система і центр протидії. І це дійсно унікальне було явище, тобто це було вперше, ніхто до цього такого не робив. І велика дяка і Сергію Васильовичу, і всім тим, хто брав участь в цій роботі, тому що дійсно всі відчули допомогу і підтримку, якої так не вистачало нам всім в таких складних умовах. Буквально за месяц лекционные аудитории Международного гуманитарного университета были переоборудованы под палаты интенсивной терапии. Было закуплено 15 тысяч тестов для выявления коронавирусной инфекции, современные аппараты искусственной вентиляции легких, кислородные баллоны, инфузоматы. В палатах установлена система подачи медицинских газов, в том числе кислорода, специальные медицинские койки, аппараты для постоянного мониторинга состояния здоровья пациента и другое необходимое оборудование. Также используются возможности телемедицины. Для каждого пациента предусмотрен постоянный мониторинг работы всех жизненно важных органов, в том числе сердечно-сосудистой системы. Сергій Васильович запропонував, зорієнтувалися всі з науково-педагогічним складом, зорієнтувалися дуже швидко. І я знала, що за місяць була на базі аудиторії побудована просто клініка, яка оснащена була ШВЛами і взагалі будь-якою іншою медичною технікою, щоб швидко мати можливість рятувати людей. Я про це чула. Але сьогодні я отримала можливість побачити це своїми очима. І, чесно кажучи, я у захваті, оскільки зробити таку роботу за один місяць, переоснастити просто голу аудиторію в сучасну медичну клініку, я не уявляю, як це можна зробити, по-перше, фізично за один місяць. Це де потрібно брати і такі кошти, і так об'єднатися для того, щоб виділити все це і це зробити. Ну, це унікальне явище. Ми, звичайно, просто у захваті від того, що ми побачили. Ми побачили і зараз бачимо, як зуміли у цьому державному гуманітарному університеті зорієнтуватись і зробити все для того, щоб допомогти людям. Тобто підготовити 400 лікарів протягом місяця, підготовити це приміщення, сучасне приміщення для того, щоб відповідати на у той виклик, який пандемія кинула, і врятувати тим самим життя людей, я думаю, це заслуговує на те, щоб заслуговує на повагу, заслуговує на подяку і заслуговує, я вважаю, що і на позитивний приклад, який потрібно розповсюджувати, оскільки це той приклад, який рятує життя і допомагає, встановлює ту модель оптимально, як можна допомагати людям у таких складних умовах.
Для работы в клинике были привлечены лучшие специалисты, преподаватели Международного гуманитарного университета, практикующие врачи, доктора и кандидаты медицинских наук, а вместе с ними и студенты-медики. Сегодня большой популярностью пользуется факультет последипломного образования на базе мединститута МГУ, где проходят повышение квалификации практикующие специалисты. ВУЗ также получил лицензию на проведение курсов повышения квалификации медицинского персонала, поэтому здесь проводятся обучающие курсы для врачей-анестезиологов со всего Одесского региона. За ініціативи Сергія Васильовича було створено інститут медичний на базі Міжнародного гуманітарного університету 10 років тому. І знаєте, ми завжди дуже так в комітеті освіти зараз і в Міністерстві охорони здоров'я дуже так скептично відносяться до створення нових медичних закладів освіти, тому що дуже мало з них відповідають тим умовам, які є на сьогодні тут. Тобто ми бачимо сучасний інноваційний заклад освіти, який дійсно має сучасну базу. Ми бачимо те, що ми бачимо поруч, повірте, можна побачити далеко не у кожному медичному, навіть державному, навіть найкращих державних медичних університетах. Немає такої, на жаль, у нас бази. Те, що тут створено тут, це унікальне явище. І я, скажімо так, вітаю місто Одесу з тим, що в них є, що у вас є такі люди в місті, які створюють такі проекти, які рятують життя, які навчають справжніх спеціалістів-медиків, які потім будуть рятувати життя, і те, що в них є можливість працювати і навчатися саме в таких умовах. Ми бачимо, що відбувається, ми бачимо, яка апаратура, яке приміщення, і головне, ми бачимо по очам його, що дійсно він любить свою справу, він любить Одесу, він любить всю ту базу, яку він створив, оскільки вона спрямована на те, щоб допомагати людям. Я думаю, що тут все видно по справам, і тут важко це не помітити. Я думаю, що якщо будуть казати протилежно, то ті люди, які або заздрять, або які не хочуть цього бачити з тих чи інших причин. Я думаю, це тут все очевидно. Центр противодействия коронавирусу не только удалось построить в короткие сроки, но и получилось сделать его доступным для всех одесситов и жителей региона, которые и сегодня обращаются сюда за высококвалифицированной медицинской помощью. В прошлом году, в марте месяце, когда никто не знал, что делать, куда бежать, какие процессы организовывать, мы по инициативе Сергея Васильевича в общем-то, создали тот проект, который вы сегодня видели, и он действительно оказался правильным. И та модель, которая здесь реализована, она во многом была реализована в других лечебных учреждениях. То есть мы стали таким вот референс-центром, базовым учреждением, в котором проходили обучение врачи, как правильно работать с пациентами, как безопасно для себя в первую очередь работать с ними, какие протоколы реализовывать. Ну, то есть это очень-таки нужные вещи, они, может быть, и не публичные, но в рамках медицинского сообщества это играло колоссальную роль, потому что безопасность медиков – это одно из главных. Члены наблюдательного совета также посетили и одну из стоматологических клиник Международного гуманитарного университета, где ознакомились с условиями для подготовки будущих стоматологов. Клиника оснащена удобной и эффективной техникой от известных производителей медицинского оборудования, что в свою очередь предоставляет студентам-стоматологам не только наблюдать за операциями, но и ассистировать профессиональным врачам. Более того, на базе клиники сотни одесситов смогли получить бесплатную стоматологическую помощь, ведь ВУЗ всегда отличался своей социальной ответственностью. Сегодня, глядя на современную инфраструктуру и результаты, которых удалось достичь, можно утверждать, что 19 лет жизни Международного гуманитарного университета стали годами признания и успехов. Впрочем, ВУЗ не останавливается на достигнутом и планирует развиваться еще более быстрыми темпами, достойно отвечая на все вызовы, с которыми сталкивается система высшего образования Украины.